Yes, iyi ni SPN TV2 turizera ko mumeze neza mu bice bigiye bitandukanye by'igihugu, abari mu mujyi wa Kigali, intara y'Amajyepfo, intara y'Amajyaruguru, Iburasirazuba ndetse n'Iburengera bwaryo, namwe muri mu bindi bice byo hakurya y'amazi mu bihugu byo hanze, turabasuhuje turizera ko ibintu bimeze neza cyane. Yes, turagarutse rero, iyi ni SPN TV2 muri cya kiganiro mukunda muri benshi cya Menya N'ibi. Uyu munsi nta wundi tugiye kuganiraho cyangwa se nta bandi, dore ko ari itsinda ryabiciye bigacika ahagana mu myaka ya za 2000 ndetse na mbere yaho gato kugera ejo bundi mu bihumbi 2012. Abo nta bandi ni itsinda rya Westlife. Ntuze kujya kure rero, ngiye tugiye kubana ni Blaze nk'ibisanzwe, nakubwira nti don't miss. Igihe iryo tsinda ryatangiraga ahagana mu 1990 bakunze kugereranywa nka Boyzone. Undi musore wamamaye cyane ukomoka muri Irlande ariwe Ronan Keating wo muri Boyzone yafashije gutangiza itsinda mu gutangira umwuga wabo mushyashya. Abo nta bandi ngiye kukubwiraho uyu munsi ni Westlife. Mu myaka myinshi Westlife yayobowe na Reese Walsh, ushimwa kuba yarafashije itsinda ry'abahungu kugera kuri byinshi byatsinzwe muri icyo gihe. Nubwo umwe mu banyamuryango barishinze, Brian McFadden, yavuye muri iryo tsinda hakiri kare cyane. Bane bari basigaye bakomeje rwose nta nkomyi kugira ngo batange umusaruro nyuma yo gukubitika cyane. Westlife yasheshwe mu bwumvikane ahagana muri 2011 nyuma ya album 11 za mbere, 5 na nyuma ya kopi miliyoni 44 za album zagurishijwe ku isi hose. Westlife yashinzwe n'abanyamuryango 5 ba mbere mu matsinda ya Sligo Dublin mu mwaka w'ahagana mu 1998. Sligo kandi yari umujyi wo muri Boyzone. Undi mugabo w'umuhungu wasinze cyane washinzwe mu mwaka wahagana mu 1993 wari ushinzwe guhinzira Westlife. Batatu bari bagize itsinda rya mbere, Kian Egan, Shane Phelan, Mark Felhill, bari bararihimbye bamwe mu ishuri ry'umuziki ryisumbuye muri Greece. Nyuma yo kubona intsinzi muri muzika, batatu bahisemo gushinga itsinda rya mbere, iryo bise 6 as 1, ariko nyuma yaho gato baza kurihindura baryita IOU. Ahagana mu 1997 IOU basohoye indirimbo yabo ya mbere, Twese Hamwe, Umukobwa Iteka. Mu 1997 ntabwo byigeze bigenda neza nk'uko byari byitezwe nyuma y'iyo ndirimbo, ariko nyuma yo gutsinda kwinshi, nyina wa Shane Phelan yavuganye n'umuyobozi wa Boyzone muri kiriya gihe ariwe Reese Walsh, wemeye kuyobora itsinda hamwe na Ronan Keating. Ntabwo bashimishijwe umusaruro muke w'indirimbo yabo ya mbere icyo gihe yagize. Itsinda ry'abayobozi yiyemeje guhindura umurongo wa IOU. Batatu mu banyamuryango, Graham, Michael ndetse na Derek, basabye kugenda, ndetse hakozwe igenzura ryo gushaka abanyamuryango bashyashya. Amaherezo batatu basimbuwe na Brian McFadden, Nick Bryan ndetse itsinda rya Westlife ryashinzwe ku mugaragaro icyo gihe. Mu 1998 Westlife yabonye amahirwe yabo ya mbere yo gufungura Boyzone Backstreet Boys muri Dublin. Hanyuma nyuma y'umwaka bazenguruka hamwe na Boyzone hirya no hino mu Bwongereza ndetse no mu bibuga bitandukanye muri Irlande. Westlife yabaye ikintu cyiza muri ibi byiciro bya mbere by'umwuga wabo, ku buryo bagezeho bagahabwa igihembo cyiza muri Smart Hits Award mu Gushyingo. Muri Mata 1999 Westlife yasohoye indirimbo yabo ya mbere, Kurahira Ubundi.
ndetse kandi iba indirimbo yabo ya mbere nziza cyane muri Ireland yari yarigeze ibona kubera inkunga nini. Album yabo yari itegerejwe cyane, yasohotse mu Gushyingo ahagana mu 1999 n'ubundi muri uwo mwaka. Nubwo batsinze cyane mu Bwongereza no mu Burayi, ariko ntibashoboye guhangana n'abastari bo muri Amerika nka Britney Spears ndetse n'abahungu nka Backstreet Boys ndetse n'abari bari mu itsinda rya NYC. Mu Bwongereza ariko Westlife yari yujuje uburakari ndetse n'umuhati byinshi. Iyo bise isi yacu bwite yitwaye neza cyane muri icyo gihe. Muri Werurwe ahagana mu 2000, Westlife yakoze amateka y'umuziki mu Bwongereza igihe basohoraga Crazy One. Muri uwo mwaka Westlife yakoranye ndetse na Mariah Carey kuri verisiyo yo kurwanya byose, ndetse banongera banakorana na Phil Collins iyo bise urukundo rwanjye. Izi uko ari zombi zagaragaye muri Coast kugera kuri Coast. Ahagana mu 2001 Westlife yasohoye indi yerekana Uptown Girl yakoranye na Billy Joel, yasohoye mu gutabara umuryango w'imbabare. Umwamikazi w'umutima wanjye nayo yasohotse muri uwo mwaka, yinjije Westlife mu mbonerahamwe ya 9. Mu 2002 Westlife yasohoye album yabo ya mbere bise Greatest Hits, yakurikiwe na Turnaround mu Gushyingo mu 2003. Ahagana mu 2004 Brian Emsfelden yatangaje ko avuye muri iryo tsinda kugira ngo yibande ku muryango we wari ukomeje gukura. Umwaka umwe nyuma yo kuva mu itsinda, Emsfelden yatangiye gukora umushinga we wa mbere wenyine yise Real to Me. Indirimbo ye ya mbere yayikoze neza kandi iza ku isonga ahagana mu 2004. Nyuma yo gusohoka kwa Emsfelden, abagize itsinda basigaye bakomeje kuzenguruka mu bice bitandukanye by'Ubwongereza ndetse na Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Basohoye Face to Face ahagana mu 2005, iba album yabo nziza cyane mu myaka 3. Mu myaka 10 ishize Westlife yakomeje kumurika album kuri album, ndetse harimo album z'urukundo zo bisa aho turi ndetse no mu rugo. Mu mwaka wa 2010 bakoze kandi basohora album yabo ya 10 muri studio yitwa Gravity, ariko icyo gihe batangaje ko bari buze kuva mu myambaro ya Psycho. Icyo gihe yayoborwaga na Simon Cowell. Icyo gihe bavuga ko nta nkunga bari bafite. Iri tsinda kandi ryakomeje gusinyana amasezerano na RCA biganisha kuri album yabo ya Greatest Hits yari igiye kuba iya nyuma y'itsinda. Greatest Hits yanayoboye urugendo rwo gusezera kwa Westlife. Greatest Hits yari album yagurishijwe mu minota mike cyane nyuma yo kugezwa ku baturage. Urugendo ruheruka wamenya muri iri tsinda rwagenze neza cyane, rwabaye kwa 23 Kamena mu mwaka wa 2012 kuri stade ya Croke Park iherereye muri Dublin, imbere y'imbaga nyamwinshi y'abafana n'abayoboke babo kuva kera. Shane ndetse na Kian bari kumwe na Mark babanje gutangira mu itsinda ryitwa IOU hamwe n'abandi basore 3 bo muri Sligo. Gusa abo bandi 3 amaherezo yabo batawe na Reese Walsh ndetse na Simon Cowell mu cyo bise IOU. Nyuma y'iperereza ryabereye muri Dublin, Nicky ndetse na Brian batoranyijwe kugira ngo binjire muri iryo tsinda, bibagira abantu 5 aribo bamenyekanye nka Westlife.